Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсене хавхалантарӗҫ. Халӑхсем е регионсем шайӗнчи олимпиада ҫӗнтерӳҫисене 150 000 тенкӗ парӗҫ. Улшӑнӑва Министрсен кабинечӗ сӗнчӗ. Хула сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Шупашкарти киосксемпе вӑхӑтлӑх лавккасен пысӑк пайне пӑсмалла. 75 ҫултан. Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫинче пуҫне хунӑ Петр Илугин салтака паян тӑван ял ҫӑвинче чысласа пытарчӗҫ. Наци чӗлхипе вӗрентекенсене хавхалантарма 1 миллион тенкӗ, шкул автобусӗсене ҫӗнетме 13 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене паян Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ҫак тата ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Юлашки 5 ҫулта пирӗн республикӑра вӑрмансенче 11 хут пушар алхаснӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑтартусемпе танлаштарсан ку нумаях мар. Инкексене асӑрхаттарас енӗпе ирӗклӗ пушар хуралӗсен тӳпи те пысӑк. Вырӑнта вут-ҫулӑм тухнине асӑрхасан вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӑна сӳнтерсе малалла сарӑлма памаҫҫӗ. Ирӗклӗ пушар хуралӗсене тытса тӑма ҫӑмӑлах мар пулин те вырӑнта пурӑнакансем алӑ усмаҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне нимӗнле виҫепе те виҫеймен теҫҫӗ вӗсем. Асӑннӑ тытӑма пирӗн республикӑра 6 ҫул каялла тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑ. Халӗ вӑл кашни муниципалитетрах пур. Ҫуркуннехи вӑхӑтра уйрӑмах вӑрмана вут-ҫулӑм хыпса илес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли вӑхӑт пуҫланнине пӗлтерчӗҫ ларура. Ҫак тапхӑрта вӑрман ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть. Кунта саккуна пӑсакансене штраф тӳлеттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, кашнинех шӑрпӑк чӗртни ҫут ҫанталӑка мӗн тери пысӑк сиен кӳнине ӑнлантармалла. Шупашкар тата хула ҫывӑхӗнчи йӗркелӗхе тӗрӗслесе тӑма вара хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсем туяннӑ. Ҫакна валли 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӗҫевсем пуҫланӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура тӑван чӗлхе учителӗсене, вӑл шутра чӑваш, тутар тата мордва чӗлхин вӗрентекенӗсем кӗреҫҫӗ, шалу енчен хавхалантарассине пӗлтерчӗҫ. Енчен те халӑхсем е регионсем шайӗнчи олимпиадӑра шкул ачисем мала тухсан вӗрентекенсен 100 е 50 000 тенкӗ илме май пулӗ. Сӑмах май, республикӑра 277 шкулта чӑваш чӗлхине, 16-шӗнче тутар, 3-шӗнче мордва чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал шкул автобусӗсем туянма 13 миллион ытла тенкӗ уйӑрӗҫ. Асӑннӑ укҫапа 8 вӗрентӳ учрежденийӗнчи кивелнӗ техникӑна ҫӗннипе ылмаштарма май килӗ. Паян республикӑра 330 ытла техника чупать. Вӗсем кунсерен 12 пин ачана кирлӗ вырӑна ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкарти киосксемпе ларексен пӗр пайне хупасси пирки депутатсем тепӗр хут сасӑларӗҫ. Иртнинче пӗр шухӑш патне пырса тухайманччӗ. Хальхинче тӗп хула урамӗсенче вырнаҫнӑ пӗлтерӳ хӑмисем тӗлӗшпе те улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Иртнӗ депутатсен пухӑвӗн ларӑвне нихҫанхинчен халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑччӗ. Ларексемпе киосксем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртни предпринимательсене кунта килме хистенӗ. Аса илтеретӗп, 307 объекта пӑсма шутлаҫҫӗ. Ун чухне депутатсен корпусӗ икӗ пая пайланчӗ. Пӗрисен шучӗпе паян ларакан киосксемпе ларексенчен пысӑк пайне пӑсмалла. Вӗсем нормативпа килӗшӳллӗн ӗҫлемеҫҫӗ, хула сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Теприсен шучӗпе ку хула бюджетне тупӑш памасть. Ун чухне тавлашӑва сасӑлавпа татса пачӗҫ. 21 депутат схемӑна улӑштарасшӑн пулчӗҫ. Анчах та йышӑну тума сахалтан та 22 сасӑ кирлӗ. Урлӑ калаҫу хальхи ларура та пулчӗ. Темиҫе ҫын шухӑшне улӑштарчӗ. 26 депутат документа улшӑнусем кӗртесшӗн, ҫиччӗшӗ хирӗҫ, сасӑлава хутшӑнманнисем те пулчӗҫ. Хулана хӑтлӑх кӗртесси те тавлашу ҫуратрӗ. Шупашкар урамӗсенче вырнаҫнӑ пӗлтерӳ хӑмисем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртесшӗн. Халӗ шӑпах документсем хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмахран, депутатсен шучӗпе культура объекчӗсен ҫывӑхӗнче пӗлтерӳ хӑмисем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Шупашкарти ҫуртсенче ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен ӑшӑ пама пӑрахӗҫ. 5 кун талккӑшӗпе вӑтам температура 8 градус ӑшӑ тӑчӗ пулсан ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма чараҫҫӗ. Кун пек ҫанталӑк шӑпах ҫу пуҫламӑшӗпе тӳр килет. Анчах ҫынсем хӑйсен кӑмӑлӗпе те маларах килӗсене хутса тӑма чарма пултарӗҫ. Кун пирки ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракан компанисене пӗлтерсе хумалла. Вӗсем бюджетӑн кашни тенкине тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче тӗрӗслевпе шутлав палати йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Укҫапа пӗлсе те тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те республикӑри тӗрӗслевпе шутлав палатинче тӑрӑшакансем. Асӑннӑ тапхӑрта вӗсем 1300 ытла объектӑн ӗҫне тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Бюджета пурӗ 54 миллион тенкӗ тавӑрма йышӑнусем кӑларнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тытӑм бюджет укҫипе тухӑҫлӑ тата вӑхӑтра усӑ курма пулӑшать. Малашне те тухӑҫлӑ та килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп терӗ вӑл. Республикӑри паллӑ тухтӑрсем районсене ҫитсе чирлисене йышӑнаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви куҫса ҫӳрекен поликлиника проект пуҫарнӑ. Ӗнерпе паян тухтӑрсем Комсомольски тата Шӑмӑршӑ районӗсенче пулнӑ. Куҫса ҫӳрекен поликлиникӑна невролог, кардиолог, офтальмолог, эндокринолог, ача-пӑча аллергологӗ, травматолог тата ытти тухтӑр кӗрет. Ҫапла майпа районта пурӑнакансем те Шупашкара килмесӗрех пысӑк квалификациллӗ специалистсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Пӗр кунта ҫеҫ тухтӑрсем 200 ытла ҫынна йышӑннӑ. 18 ҫынна республика больницине янӑ. Ҫав вӑхӑтрах ку е вӑл чирлӗ ҫынна малалла мӗнле сиплемеллине район тухтӑрӗсене канашласа хӑварнӑ. Ыран куҫса ҫӳрекен поликлиника Патӑрьелӗнче, ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Улатӑрта ӗҫлӗ. Ҫу вӗҫӗччен вара мӗнпур района ҫитме палӑртнӑ. Ӗнер пӗтӗм чӑваш халӑхӗ тӑван чӗлхе тата Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗсене уявларӗ. Мускаври ентешӗмӗрсем тата ҫак вӑхӑтра тӗп хулана кайнӑ чӑвашсем вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр вилтӑпри ҫинче пуҫтарӑнчӗҫ. Иван Яковлев юлашки ҫулсенче Мускавра пурӑннӑ. Ӑна кунти Ваганьково ҫӑвинче пытарнӑ. Тӗп хулара тӗпленнӗ чӑвашсем кунта куллен килсе ҫӳреҫҫӗ. Хальхинчен те вӗсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш халӑхӗн аталанӑвне нимпе виҫме ҫук тӳпе хывнине палӑртрӗҫ. Вӑл пуҫланӑ ӗҫе эпир хастаррӑн малалла, малалла та малалла ҫӗнетсе пырса тӗрлӗ илемлӗ мероприятисем туса чӑваш халӑхне татах ҫӳлерех ҫӗклес тесе тӑрӑшатпӑр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Муркаш районӗнчен 10 пине яхӑн ҫамрӑк тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Юнкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Илугин та пулнӑ. Ун тӑванӗсене 1942 ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе пӗлтернӗ. Урӑх пӗр хыпар та пулман. Паян вара салтак тӑван ял масарӗнче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 72 ҫул ҫитет. Анчах та ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсене паян та шыраҫҫӗ, тупаҫҫӗ. Петр Илугин малтан финсемпе ҫапӑҫнӑ, кайран Тӑван ҫӗршыва фашистсенчен хӳтӗленӗ. 1942 ҫулта килне ҫырнӑ юлашки ҫырӑвӗнче вӑл хӗрӳ ҫапӑҫу хыҫҫӑн госпитале лекни ҫинчен пӗлтерет. Ҫав ҫулах утӑ уйӑхӗнче тӑванӗсем патне хурлӑхлӑ хыпар ҫитет. Петр Илугин хыпарсӑр ҫухалнӑ. Илугин Петр Алексеевич ман кука пулать, вӑл аннен пиччӗшӗ. Вӑл килте асли пулнӑ, самый пулӑшаканни. Мӗншӗн тесен вӗсем тӑлӑхӑн ҫитӗннӗ. Так, вӗсен амӑшӗ 30-мӗш ҫулта вилнӗ, ашшӗ 32-мӗш ҫулта вилнӗ. Вӑл ун чухне 13 ҫулхи ача килти пулӑшакан пулнӑ, ӗҫлекенни пулнӑ. Шкулта аван вӗреннӗ вӑл. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Ядернта заготовителе вӗреннӗ пулмалла. Ҫав ҫулах ҫуркунне ӑна Крыма куҫарнӑ. Кун пирки тӑванӗсем халӗ 70 ҫул иртсен ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Ҫур утрав Раҫҫей чиккине куҫсан кунта шыравсем ирттерме пуҫланӑ, ҫӗре яхӑн ҫын вилнине тупнӑ, анчах тӑваттӑшне ҫеҫ палласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче Петр Илугин. Ун шӑммисемпе пӗрле гимнастерка тӳммине, вак укҫа, хурҫӑ каска тата хӑй камне пӗлтерекен хут пулнӑ. У них была задача Вӗсен умӗнче пӗр задача пулнӑ: фронт чиккинчен нимӗҫсене ирттерсе ямалла мар. Анчах та унта ҫара улӑх пулнӑ, пытанса ларма шӑтӑк та чавман. Хӗллепе ҫуркунне ҫанталӑк начар пулнӑ. Те юр, те ҫумӑр ҫунӑ, йывӑр танксем вырӑнтан та хускалайман. Ҫавӑнпа та салтаксем ҫеҫ ҫапӑҫнӑ. Тинех Петр Илугин тӑван ял масарӗнче канлӗх тупрӗ. Унӑн ятне вара ялти шкул ачисем те упрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсен сума суса ҫуллене Георгий хӑйӑвӗ акци иртет. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Чӑваш Енре 100 пине яхӑн хӑю салатма палӑртнӑ. 2005 ҫулта пуҫарнӑ акцие волонтерсем, студентсем, шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ыркӑмӑллӑх паллине Георгий хӑйӑвне хула ҫыннисене валеҫеҫҫӗ. Ку лӑпкӑ пурнӑҫ парнеленисене тав тумалли хӑйне евӗрлӗ меслет шутланать. Георгий хӑйӑвне Шупашкарта пурӑнакансене республика лапамӗнче, общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче тата парксенче салатӗҫ. Хурапа хӗрлӗ татӑкӑн пӗлтерӗшне хӑшӗ-пӗри пӗлмест-тӗр. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшне ӑнлантарса паракан хут та параҫҫӗ. Георгий хӑйӑвне тумтир е сумка ҫине, автомобиль антенни ҫумне ҫыхса ҫӳреме юрать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Раҫҫейре тепӗр пысӑк пулӑм – ӗҫпе ҫуркунне уявӗ. Ҫавна май ҫитес эрнерен канмалли кунсем те ытларах пулӗҫ. Хальхинче ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче, 8-мӗшӗнче тата Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӗҫе тухмалла пулмӗ. Майӑн 8-мӗшӗ тунти кун. Кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗ шӑмат кун пулнӑ кану кунне ҫу уйӑхне куҫарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ӗҫ ушкӑнӗсемпе общество организацийӗсен хастарӗсем 10 сехетре демонстрацие тухӗҫ. Чапаев скверӗнче пухӑнса Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухӗҫ вӗсем. Маршрут тӑршшӗпе 10 интерактивлӑ лапам ӗҫлӗ. Унта хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем концерт кӑтартӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре вара уяв концерчӗ 2 сехетре пуҫланать. Халӑха саламлама сцена ҫине Шупашкар оркестрӗ, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Денис Майданов тухӗҫ. Уяв дискотекӑпа тата салютпа вӗҫленӗ. Аслӑ хоккей лигине кӗреймен Шупашкар ушкӑнӗ кӑҫалхи сезона вӗҫлеме васкамасть. Ӗнер Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Шупашкар тата Барс, кӳршӗлле пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсен хоккей ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Аслӑ хоккей лигине кӗреймен Шупашкар ушкӑнӗ кӑҫалхи сезона вӗҫлеме васкамасть. Ӗнер Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Шупашкар тата Барс, кӳршӗлле пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсен хоккей ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Виҫӗ тапхӑр пынӑ кӗрешӳ ҫивӗч пулчӗ тени ӳстерни мар. Пӗлтӗр кӑна кун ҫути курнӑ Шупашкарсем пуҫламӑшӗнченех пӗрремӗш шайбӑна куҫран вӗҫертрӗҫ пулсан, иккӗмӗш тапхӑрта шута танлаштарма мехел ҫитерчӗҫех. Хирӗҫле тӑракансен хапхине тата та тепӗр шайба кӗртсе ӳкерсен ҫӗнтерӳ алрах темелле чух Шупашкарсен хапхине тӳрех икӗ шайба вӗҫсе кӗчӗ. Юлашки тапхӑрта улттӑмӗш хоккеиста явӑҫтарни те усӑ памарӗ. 2-3 шутпа ҫырлахма тиврӗ. Юлташла ирттернӗ тӗп хуласен тытӑҫӑвне 5500 куракан тимленӗ. Пурнӑҫ урапинчен ӳксе юлас мар тесен саккун улшӑнӑвӗсене пӗлсе тӑмалла. Вӗсемпе тӗрӗс те тӗллевлӗ усӑ курма Шупашкарти Гарант компани вӗрентет. Кун пирки ҫитес сюжетра эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Социологсен шутлавӗпе Раҫҫейри чылай халӑх православи тӗнне тытса пурӑнать. Ҫапла сӑваплӑ Мӑнкуна ҫӗршыври ҫынсенчен 85 проценчӗ уявлать. Ҫак уяв кану кунне лекнӗрен ун хыҫҫӑн килекен тунтикун халӑха кантармалла тӑвасшӑн. Ку ҫӗнӗлӗхе Крымра пурнӑҫа кӗртнӗ те ӗнтӗ. Унта Арас-Байрам, Курбан-Байрам тата сӑваплӑ Мӑнкунпа Ҫимӗк кунӗсенче канаҫҫӗ. Вӗсен тӗслӗхӗ Раҫҫейпех сарӑлма пултарать. Ҫутӑ Мӑнкун тунтикунне ирттерме ҫирӗплетес пулсан Ӗҫ кодексӗн 112-мӗш статйине улшӑну кӗртмелле. Вара ҫак куна календарьте 2050-мӗш ҫулчченех хӗрлӗ тӗспе палӑртӗҫ. Ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тӑвас тӗллевпех Астраханьпе Белгород тӑрӑхӗсенче тата Мускавпа Севастополь хулисенче чир-чӗре пула ӗҫрен хӑтармалли хутсене электронлӑ тума пуҫланӑ. Вӗсемпе халӑх анлӑ усӑ курнине шута илсе Патшалӑх Думин депутачӗсем ҫакна саккунпа ҫирӗплетнӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ӗҫрен хӑтармалли документа хутпа е электронлӑ вариантпа илме юрӗ. Унпа е кунпа усӑ курассине ҫынсем хӑйсемех суйлӗҫ. Ҫак ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пысӑкрах учрежденисем ирттерме тытӑнӗҫ. Мурманск тӑрӑхӗнчи депутатсем вара пенсионерсемпе инвалидсем валли тӗп юсав тӳлевне пӗчӗклетме ыйтаҫҫӗ. Хальлӗхе 70-тен каҫнӑ пенсионерсене 50% чакарса тӳлеттереҫҫӗ. Ҫав йӗркепех 80-на ҫитнисене 100 проценчӗпех тӳлеврен хӑтараҫҫӗ.